Karbi Anglong arat do-an aphan nelitum ahin pen kachiningri kangtung. Isi hini alam do, laso pusi nangtum aphan paklo. Si kechengsi lake ilitum rat aphan neli kepachini pon kangtung lahelo, penap ilitum ador kesopik avote ilitum penap jokpo. Ilitum labangso abangphu Rongbai along komat aphansi itum ingvai nangji ma, ilitum rat atum kechini nangji kenangsot. Lasi ilitum along along ke mei meeting lapuson ke pidun dak si pini media ahoi pensi neli rat along kachiningri ke lahelo. Je Lumbajong arat lapen Karbi Anglong arat angkangpi aphan kachiningri ke lahelo. Non ephong kevangji MAC jitu niki penap vote ilitum jokpo. Labangso vote jokje aphrang iningve ejo dolang. Nelitum arjulonglo, la BJP atum ke tangka poisa pen tangka kadokave rong rot kebai aphansi non kachesik longlo pusi nelitum arjulong. Lasi nanglitum a media ahoi, through media ahoi pen neli kachiningri kangtung abang lahelo. Rong ajo along aname cherok tok pen kedo thekji aphan, tangka poisa kadokave kebai pen, kadokave pen, kadokave lahai kepaklem longledetji aphan isi la media athengno neli kachiningri kangtung lahelo. Cherok tok pen rong arat do-an kedo thekji aphansi nangtum aphan pachini ponlo. Tuvi hetame nelitum aphan birta nangpalelo, ajo ajo 12-1 baji an ansi bang tangka keron alam di. Lahai kadokave mane arjudunlo, lasi rong arat do-an atum tame ke resep nangji. Athema ilitum adet ke kevirpo, tangka poisa keron pen ajok kadokave pensi rat aphan paman bomlo. Lasi nelitum dak Lumbajong arat do-an aphan jasemet neli kachiningri kangtung abang ke, ilitum Lumbajong arat luver nangnelo. Pen laso a news ketheklong lapen la through media pen neli kachiningri alam kelang atum an nanglitum setame mek prang ra iningve ejo vet dolang. Laso ahut jongsi ilitum la ningve ejo angbong ilitum reset ra kam klemlo pulote la ilitum High Court pen case kehaitang. Di High Court pen case kehaitang ilitum la separate voter list selam senak pusi neli media ahoi pen nangtum aphan kachiningri kangtung. Ilitum jongsi piningve ejo angbong kamatha ilitum hingno dak pen tangka poisa pen petherong pen jongsi itum dolo pulote ilitum la High Court pen kevan tan a order ke langdun chok ateng lo. Lake Lumbajong arat det aphan neli kachiningri kalilo. Karbi Anglong angkangpi arat aphansi kachiningrilo. Ningve ejo nangli jongsi ning cheber chip thek pulote ilitum akhei kejok vanji aphan ke lahelo ilitum arisim lo. Lapen hini abang ke lahelo ilitum la longri kep kachojok labang ilitum dak kipu ateng pen di 2.3 along ketok ateng pen ke ilitum khangdun chip ungpo. Jongsi ilitum langram peme pen, mungchi peme pen ningve ejo kereran ke nangli do chiplo pulote nangli so nangli suchot kali. Pirthe sining rure tik ilitum adet itum mesenpo. Lapen nanglitum a media ahoi pen neli kachiningri kangtung pini bang jasemet kachiningri rat aphan. Lasi neli nangtum aphan paponlo. Nanglitum media ahoi pen kachiningri lahelo Karbi Anglong arat mate Lumbajong arat aphan. Isi kachiningri abang ke lahelo penap vote kejok apor. Ilitum lapuson mane bidi kelangno pen keklem atum to tahai mene. Kepachechok, kepachetheng, kepachebohong aphan hedi. Lahai avedet nangji. Ingsamjin pensi itum vote joklong nangji. Ining kehang abang ko aphan di. Ilitum ke democracy country, democratic country pina apotsi. Lapen la gundagiri akam ke itum klem nangne. Ilitum theklonglo. Bithung along setame di. Hadak kether kehap do. Lason thakthaksi non ta, ladak ta kether kehap ason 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 nangdo tahai. Lasi lapuson itum klemkledet nangji. Pini ne ejo lo pusi rat atum komat aphansi aning kangsam ma. Halabangso aning kangsam ateng pen vote papejok long pen me nangji. Lahelo neli kachiningri. Lapen nelitum APHLC dak Lumbajong constituency as a president hoi pen neli nangtum aphan chiningrilo, as a candidate hoi neli la Lumbajong arat atum aphan neli nangchiningrilo. Ilitum la PS tin along vote kejok tame ingsamjin pensi itum jok nangpo. Bang aparty nangchebohong ingtung pusitame ili chebohongdunde nangji. Lapen ilitum ador kesopik avote hala aparty kaprek atum aphan le vote kejok kangtung pu atum setame nanglitum puthot matha thura la High Court pen order do, ningve ejo vetlo, penap baji 7 pen ote itum vote jok pangchengpo, non ghonta ko-ansi dolang. Hala bang ilitum. Lasi edet elongri kechejor akam itum klem nangne. Lasi nanglitum aphan chiningrilo, lapen penap apor vote kejok ingsamjin pen thang charpuve pin pen, chebohongdunde pin pen, chechokche pin pen, rong atok ajo ano do-an tame di ingsamjin nangsi itum vote jok long nangji. Sorry, ma? Appeal ke? Ha? Appeal ke? Oi, lam chok. Through media hoi kan. La.